Maˇ laˬ le hkawˇ k'a laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon liꞈ hkawˇ k'a laˇ le. Teˇ pawˆ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ le. Choˬ paˇ laˬ, choˬ paˇ laˬ. Ngaˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ e ve mehˍ nawˬ paw. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ e ve mehˍ. A heˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˇ nyi shaˍ sheh nyi hk'aˇ maˇ suh le le. คนเขาน่าจะตกใจวันนี้มีสองรอบ คนเขาน่าจะตกใจมีสองรอบ Yaꞈ puiˉ chi ngaˬ g'a a lo peu eˬ laˇ. A lo teˇ yehˬ le. Nawˬ oˇ ve choˬ paˇ chi teh laꞈ, ngaˬ mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve a. Nawˬ maˇ te teˇ chi nyi te laˇ teˇ hkui. A chi maˇ mawˬ k'o te a g'a ve a. Nawˬ chaꞈ nyi a maˇ nyi te ve teˇ hkui. Liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ chehˇ ve le nawˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ lawˬ hkawˇ gaˇ naˉ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ ka gaˇ ve. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve liꞈ hkawˇ le. Yawˇ ehˉ neˇ, hk'e te k'a, k'a le hk'aˬ te a le. Awˬ ve yuˬ ve laˇ. Maˇ k'awꞈ te laˇ k'o, maˇ g'a g'a te k'o. Chi k'oˆ yehˬ maˇ g'a g'a ve a. G'a ve k'a ve. Mehˆ kehˬ k'awꞈ k'ai le, k'awꞈ pawehˇ law mehˆ kehˬ kaꞈ. Maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi. Chi teˇ maˬ k'a nyi le. K'a guˇ a nyi mehˍ le, maˇ k'a mvuh jaˇ leh. Yaꞈ sheh maˇ daꞈ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te a nyi ve le. Maˇ g'a, maˇ g'a mehˍ. ไม่เป็นไร อันนี้ไม่มีละ Hk'e k'ai le. Oˇ, hkawˇ heh jaˇ le mehˍ. Maˇ te le teꞈ hkawˇ hk'ai naˍ hk'e maˇ kaˇ daꞈ. Hk'e k'ai le. Oˇ, hkawˇ heh jaˇ le mehˍ. Taꞈ maˇ daꞈ g'a ciˉ k'aw laˇ mehˍ le. Behˇ, oˇ หูฟัง yawˇ mawˇ teˇ hk'e yuˬ a nyi ve k'o. A chaꞈ na nyi, หูฟังเสียบเนี่ย อยากรู้ที่ไลฟ์สดออกไปแล้วอะ Ve hk'a, oˇ ve teˇ maˬ yuˬ a heꞈ. เอาอะไร เอาอะไรเหรอ หูฟังครับ ตรงไหน กระเป๋าแม่ครับ ตรงไหนอะ กระเป๋าแม่ ไหน กระเป๋าแม่ คุณพ่อเหรอ Chaw mawˇ ve awˬ co-e, Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpawˇ lo, maˇ hpehꞈ jaˇ maˇ hawˉ daꞈ leh, hawˉ daꞈ leh teˇ mvuhˇ, mvuhˇ teˇ miˇ lo hk'aw k'ai ve mehˍ. Hk'a taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ laˇ maˇ g'a sheˍ lawˬ. Laˇ huˍ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, chaw teˇ hk'e hpehꞈ cawˬ. Hkui jaˇ ve dawˇ leh, hkui jaˇ caˆ mui jaˇ lawˬ. Yaꞈ hkui a ciˉ cawˬ ve k'o, yaꞈ daꞈ ciˉ daꞈ ve, a ciˉ cawˬ ve teˇ hkui te k'o, uiˍ la maˇ g'a taˍ lawˬ. Yaꞈ teˇ yehˬ chaw ceuˬ hpehꞈ htawˇ, yaꞈ daꞈ leh g'a hpu daꞈ tuˬ awˬ ha tiˉ caˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ maˇ na g'a hpaˆ taˍ ve lawˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuhˉ maˇ heˆ, g'a maˇ g'a taˍ lawˬ. Ngaˬ hui chaw ceuˬ taˍ leh, g'uˇ suhˍ cawˬ piˇ, teˇ g'aˇ na leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ daꞈ haꞈ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui yaꞈ teˇ yehˬ chaw ceuˬ hpehꞈ htawˇ, yaꞈ daꞈ leh g'a hpu awˬ ha tiˉ caˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ na g'a hpaˆ taˍ ve lawˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuhˉ maˇ heˆ, g'a maˇ g'a taˍ. Ngaˬ hui yaꞈ teˇ yehˬ chaw ceuˬ hpehꞈ htawˇ, daꞈ leh g'a hpaˆ lawˬ. Caˇ chehˇ ve, g'a k'awꞈ teˇ g'aˇ maˇ na g'a hpaˆ taˍ ve lawˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuhˉ maˇ heˆ k'o, g'a maˇ g'a taˍ lawˬ. G'a k'a k'oˆ leh a maˇ k'a k'ai ve a mvuhˇ teˇ maˇ hpehꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ yoˬ jaˇ sheˍ. Nawˬ tawˆ e ve tcuhˉ na nyi. Teˇ pehˍ lawˬ hk'a peu-eˬ a maˇ te k'awꞈ teˇ hpawˇ hk'e k'o, มาแต่ละไมค์ ไม่จะกำลังจะปรับเสียงไมค์ดูไง ว่ามันเกิดจากอะไร ก็เธอก็เอาเป็นสาธารณะทำไมอ่ะ Liꞈ hkawˇ k'a k'o hk'e k'ai law tawˇ yaw k'o maˇ k'ai.